Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'a jehˇ kuiˬ hk'awꞈ nawˉ leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 23 hk'awꞈ maˇ chi a pa 2 nyi shiˉ peuˬ awˇ nyi yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ, ka naˉ 10, 19. Haw law k'oˍ hk'aw lo tawˆ la taˍ ve Noˉaꞈ ve awˬ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Sheˍmaˆ, Haˍmaˆ leh Yaˍhpehˆ hui hpehꞈ ve yoˬ. Haˍmaˆ lehˬ Hkaˍnanˍ ve awˬ pa hpehꞈ ve yoˬ. Chaw chi ve shehˆ g'aˇ htaꞈ Noˉaꞈ ve, chaw chi ve shehˆ g'aˇ lehˬ Noˉaꞈ ve awˬ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, yawˇ hui ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo biˇ la ve yoˬ. Chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve yoˬ. G'a kaˇ jaw ve a poˍ awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ jeꞈ htaꞈ yuˬ leh yawˇ ve awˬ ha htaꞈ te ve yoˬ. Miˬguiˬ jeꞈ chi ve heh la tuˬ awˬ pon yawˇ aˬ miˍ awˬ hk'aw lo keu chiˆ ve yoˬ, keu lawˬ ve yoˬ. Haˆ maˇ nyi ve pa taw, chaw chi chi aˬ miˍ chiˆ jaˇ leh naˆ hkeuꞈ naˆ tawˉ hpehꞈ-oˬ law ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw naˆ teˇ ceuˬ cawˬ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ pawˆ chaw naˆ hpehꞈ-e law, teˇ pawˆ k'awꞈ te hpanˍ shaˍ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ pawˆ jeꞈ yuˬ leh awˬ hoꞈ ha k'awꞈ te leh aˬ miˍ k'awꞈ chiˆ ve yoˬ. Chi hk'e te chiˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, a ciˉ k'awꞈ hkiˉ jaˇ. Yaꞈ sheh teˇ pawˆ hk'a leh aˬ miˍ hehnˇ jaˇ leh toꞈ-e leh hkeuꞈ-e ve pa taw, oˇ hk'e hpehꞈ la dawˇ leh, a ciˉ k'awꞈ hkiˉ leh maˇ heh gaˬ sheˍ htaˇ k'awꞈ yuˬ tawˆ piˇ-a ve pa taw, yawˇ chi hk'a leh maˇ heh daꞈ leh hpuˉ-ehˍ nyiˉ-ehˍ k'ai ve yoˬ ceˇ. Chi pa taw, oˇ ve teˇ nyi htaꞈ taˍ leh chaw hpu teˇ ceuˬ cawˬ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi kaꞈ maˇ cawˇ sheˍ, ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ te shaˍ k'oˆ leh jeꞈ yuˬ leh aˬ miˍ hoꞈ ha k'awꞈ te leh aˬ miˍ teˇ pawˆ, aˬ miˍ hk'aw k'awꞈ keu chiˆ leh teˇ pawˆ lehˬ hk'a leh a yeˇ taˍ leh nyi, awˬ yanˇ gaˬ leh yuˬ tawˆ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ shaˍ lehˬ awˬ shaˍ hpu ve shi ve, ngaˬ hui Eˇshaˇ mvuhˇmiˬ chaw hk'e le ve awˬ shaˍ shi ve awˬ hoꞈ ha teˇ maˬ tawˆ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi htaꞈ taˍ leh miˬguiˬ hk'oˆ lehˬ, chaw naˆ ve teˇ ceuˬ, chaw hpu teˇ ceuˬ, chaw awˬ shaˍ a ciˉ shi ve teˇ ceuˬ, chaw shehˆ ceuˬ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi ve a poˍ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ tehˬ awˬ na ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na miˬguiˬ hk'oˆ chi chaw awˬ shaˍ naˆ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve, awˬ shaˍ hpuˉ-ehˍ leh mehˆ kaꞈ hpuˉ-ehˍ ve chaw hpu teˇ ceuˬ cawˬ ve hk'e le. Ngaˬ hui Aˍshaˆ mvuhˇmiˬ naˆ, Eˇshaˇ mvuhˇmiˬ, ngaˬ hui Manˇ mvuhˇmiˬ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ, Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ, Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ hk'aw lo cawˬ ve chaw ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ k'o teˇ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te k'o g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve chaw teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ ve nyiˇ toˆ teˇ toˆ ve chaw yaˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ toˆ Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ te-a leh yawˇ geh paw la keuˆ la ve chaw teˇ hpaˍ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve haiˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha awˬ miˬguiˬ chi htaꞈ iˉ kaˆ htoꞈ pehˍ piˇ peuˬ leh hk'a peu-eˬ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve Noˉaꞈ htaꞈ cuˇ leh k'awꞈ cawˬ la ve yaˇ teˇ hpaˍ k'o, Noˉaꞈ ve yaˇ paˍ Sheˍmaˆ, Haˍmaˆ, Yaˍhpehˆ k'oˆ ve chi ve shehˆ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ biˇ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve ka naˉ 19 hk'aw lo chaw chi ve shehˆ g'aˇ lehˬ, Noˉaꞈ ve awˬ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, yawˇ hui ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo biˇ la ve yoˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ hk'a biˇ hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Noˉaꞈ ve yaˇ Sheˍmaˆ, Haˍmaˆ, Yaˍhpehˆ htaꞈ cuˇ leh hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ chi shehˆ g'aˇ chi miˬguiˬ chi ve hk'a zehˇ awˬ hk'e te chehˇ k'ai ve le k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ Liꞈ hpu shiˍ paˍ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ g'aꞈ chaꞈ nyi leh k'awꞈ hto laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yaˍhpehˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ lehˬ, miˬguiˬ chi ve awˬ k'aw ji, maˇ k'oˆ k'o မြေထဲပင်လယ် Mediterranean Sea tehꞈ k'oˆ ve awˬ k'aw ji ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ leh le, laˇ tsuhˇ g'uiˬ naˆ leh Caspia laˇ tsuhˇ g'uiˬ chi teˇ hpaˍ ve awˬ na hpawˇ lo chehˇ ve. Yaꞈ nyi g'a k'oˆ k'o, maˇ k'oˆ k'o ဥရောပ k'oˆ ve naˆ, Europe mvuhˇmiˬ, Europe mvuhˇmiˬ teˇ taw lo chehˇ leh European leh Europe mvuhˇmiˬ chehˇ ve chaw k'oˆ ve chi teˇ ceuˬ chaw, Yaˍhpehˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ Haˍmaˆ le, Haˍmaˆ ve awˬ ceuˬ Haˍmiˆ k'oˆ ve, Haˍmaˆ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, aˬ miˍ toꞈ peuˬ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve chi, chi pa taw yawˇ chaw naˆ tawehˬ ve tehꞈ k'oˆ ve. Ngeh chaweh g'a k'oˆ k'o, Haˍmaˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Aˍfriˆkaˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo chehˇ k'ai ve chaw teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ce. Siˉmaˆ tehꞈ k'oˆ ve Haˍmaˆ k'oˆ ve chi teˇ ceuˬ, Haˍmaˆ k'oˆ ve chi Haˉmiˆ tehꞈ k'oˆ ve Haˍmaˆ k'oˆ ve chaw teˇ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh chaw naˆ teˇ ceuˬ cawˬ la ve yoˬ. Africa mvuhˇmiˬ hpawˇ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ naˆ ve chaw naˆ naˆ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ chi Haˍmaˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve tehꞈ g'a shiˍ leh, Sheˍmaˆ tehꞈ k'oˆ ve Siˉmaˆ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ chaw miˬguiˬ ve mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ le, Nawˉaꞈ ve yaˇ uiˍ hpehꞈ ve ngaˬ hui Eˇshaˇ mvuhˇmiˬ lo chehˇ la ve chaw ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui Eˇshaˇ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Sheˍmaˆ tehꞈ k'oˆ ve Siˉmaˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo paw la keuˆ la taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui Sheˍmaˆ lehˬ ngaˬ hui miˬguiˬ ve mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ mvuhˇmiˬ chaw hui ve awˬ pa lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Laˇ huˍ teˇ ceuˬ kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw ve chaw ceuˬ chaw hk'euˇ htaꞈ g'a ca shawˍ k'o, Sheˍmaˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'oˆ hk'aw lo yaꞈ la taˍ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ hpehꞈ ve. Chaw chi ve shehˆ ceuˬ lehˬ, chaw chi ve awˬ viˉ nyi shehˆ g'aˇ lehˬ, Noˉaꞈ ve yaˇ chi shehˆ g'aˇ lehˬ, miˬguiˬ htaꞈ G'uiˬsha iˉ kaˆ tuˬ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, miˬguiˬ htaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ te htaˇ le, shehˆ k'a peh te k'ai ve awˬ hk'aw lo, European hpawˇ lo, Europe hpawˇ lo teˇ taw, Africa hpawˇ lo teˇ taw leh Asia hpawˇ lo teˇ taw hk'e te shehˆ hpawˇ pehˬ chehˇ k'ai ve hk'aw, miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw teˇ hpaˍ biˇ la ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui co ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ k'oˆ ve chi, a shu yawˇ ve kanˇ puiˉ kanˇ law hk'aˬ hk'e cawˬ kaꞈ cawˬ, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve chaw ceuˬ deˇ deˇ hpehꞈ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Noˉaꞈ htaꞈ cuˇ leh iˉ kaˆ htoꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ taˍ peuˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ taˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ nyi g'a shiˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ leuˉ leh chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui co ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve awˬ hk'aw leh awˉ lawˉ peu teˇ maˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma awˬ pon G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve le. Yawˇ geh awˬ chawˇ te tuˬ, yawˇ ve a loˍ htaꞈ te tuˬ, yawˇ geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ tuˬ, G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aw lo ve teꞈ ve co ha teˇ maˬ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ maˇ ca g'a ve ceh ceh, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui maˇ mawˬ sheˍ ve ceh ceh a shaꞈ teꞈ ve chi tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve pa taw ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ ca mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ yuˬ law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ haꞈ ve pa taw yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˇ teˇ pawˆ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve lehˬ, miˬguiˬ chi htaꞈ iˉ kaˆ htoꞈ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ puiˉ ve Noˉaꞈ htaꞈ cuˇ leh haw loꞈ k'oˍ hk'aw lo chehˇ tcuh leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, cawˬ taˉ ve chaw shehˆ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh miˬguiˬ hk'oˆ chaw ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ laˇ ve, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon htaꞈ k'awꞈ g'a taˍ ve pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiˍ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Yaˇ hpu htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peuˬ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ htaꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ chi, awˬ tehˬ awˬ na cawˇ jaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ pa taw, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ yonˍ leh, G'uiˬsha haꞈ ve htaꞈ hk'a biˇ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ hoꞈ awˬ han awˬ hk'aw lo te hpanˍ taˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ maˇ shuˍ daꞈ. Chaw naˆ teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Chaw hpu teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Chaw shi teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Hpu ehˍ na ehˍ shehˇ ve nyiˇ ehˍ ve awˬ ceuˬ chi pa taw ngaˬ hui fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ tuˬ maˇ heˆ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ k'o, chaw hpu teˇ ceuˬ lehˬ, yawˇ hui chaw hpu ceh G'uiˬsha hpanˍ ve k'oˆ leh, chaw naˆ teˇ hpaˍ htaꞈ vuiˬ leh hawˉ leh awˬ ceˬ te taˍ ve, chaw naˆ teˇ hpaˍ awˬ ceˬ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon Aˍbraˍhanˍ Liˍnˍkonˇ hui maˇ k'oˆ, Doctor Martin Luther King hui maˇ k'oˆ, a shaꞈ tanˇ ve awˬ hk'aw lo coˇ caˇ leh te taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui laˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw naˆ teˇ ceuˬ kaꞈ G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve chaw teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ chaw hpu teˇ ceuˬ kaꞈ G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve chaw hpehꞈ ve, chaw shi k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha hpanˍ ve. Ca taw ngaˬ hui hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ ca mawˬ ve ceh ceh, ngaˬ hui chaw a shu yawˇ ve chaw liˇ vaˇ liˇ k'oˆ ve htaꞈ ceh cuˇ leh G'uiˬsha htaꞈ ca laˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yaꞈ nyi awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ ca mawˬ peuˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ yanˇ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo chaw yaˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon, maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ hoꞈ ha chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ to ma te tuˬ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hto maˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw naˆ geh lo kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ peuˬ. Chaw shi geh kaꞈ G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ piˇ taˍ peuˬ. Chaw hpu htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ piˇ taˍ peuˬ. Hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui chaw awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ nyi leh fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha pfuhˇ taˍ ve, G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ ve k'o, chaw ceuˬ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve kaꞈ yaw k'ai tuˬ yoˬ. Chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve nyi ma cawˬ ve pa taw, ngaˬ ve chaw ceuˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ tuˬ awˬ pon, shu ve chaw ceuˬ htaꞈ ngaˬ caˇ tuˬ beuꞈ tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ ve chaw ceuˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ ve hk'e shu ve chaw ceuˬ htaꞈ shu haꞈ tuˬ yoˬ. Na g'a daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ ve chaw ceuˬ awˬ pon ngaˬ shu chaw ceuˬ htaꞈ dawˆ pehˍ tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ ve chaw ceuˬ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve shu chaw ceuˬ htaꞈ dawˆ pehˍ tuˬ maˇ loˍ. Chi pa taw chaw yaˇ chaw chaw G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo fuiˍ ve pehˬ ve maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ chi hk'oˆ lo hk'a biˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpanˍ ce taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ chaw shi teˇ hpaˍ laˇ k'o teˇ hpaˍ, chaw hpu teˇ hpaˍ piˇ ve teˇ hpaˍ k'o chaw naˆ teˇ hpaˍ piˇ ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve chaw hpehꞈ ve pa taw ngaˬ hui haꞈ yuˬ leh haꞈ daꞈ tuˬ loˍ ve awˬ lawn yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nawˇ la leh a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ, awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ, g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ te peuˬ g'a tuˬ, te biˇ te hawˆ g'a tuˬ, G'uiˬsha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ leh cuˇ yiˍ maˍ piˇ laˇ sheˍ, shiˍ maˍ sheh maˍ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ mawˬ leh g'a tawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, mehˆ shiˍ maˇ mawˬ leh g'a tawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve pa taw, g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'e, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve ngaˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ hpaˍ chaw ceuˬ shuˍ ve maˇ k'oˆ, maˇ shuˍ ve maˇ k'oˆ, awˬ shaˍ awˬ guˬ hk'oˆ hk'aw shuˍ daꞈ maˇ k'oˆ, maˇ shuˍ daꞈ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ G'uiˬsha hpanˍ ceˬ daꞈ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ deˇ deˇ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha a loˍ htaꞈ hk'a dehꞈ ca g'a ve G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ awˬ pon a piˇ loˍ ve awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ ve awˬ bon piˇ laˇ. Tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve pa taw, g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon shiˉ piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ hk'aw awˬ hpawˇ miˇ teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ awˬ yuˬ yeunˇ hkanˍ daꞈ na g'a daꞈ ve baˇ hpehˇ daꞈ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ ve hawˉ teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la tuˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ kanˉ te chehˇ ve cuˇ yiˍ ca chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o kaꞈ, ngaˬ hui awˬ to ceh hu uiˍ g'a ve yoˬ. Yawˇ ve nyi ma co ha htaꞈ ngaˬ hui hu uiˍ maˇ g'a. G'uiˬsha ga laˇ ve pa taw, maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ ha naˬ gawˬ ve pa taw, naˬ gu chehˇ ve chaw, haiˬ ve awˬ ha kanˇ paˆ awˉ lo tiꞈ nyiˉ tiꞈ baˆ tiꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ pa taw, naˆ tsuhˇ gu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo chaw naˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ gu na-e laˇ ve zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jeˇ k'awꞈ tu gaˬ tcuh laˇ tuˬ chehˇ cawˬ sha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Haˆ haˆ na-e tcuh laˇ sheˍ. Ha lehˬ chiˇ mvuh g'a hpehꞈ tuˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Dawˇ ha hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ, caˇ tuˬ tuˬ maˇ cawˬ tuˬ chehˇ hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. A shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te leh luˬ k'ai sheˉ kuiˬ awˬ lo k'ai tuˬ gu, po hpehꞈ piˇ lawˬ chehˇ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve co ha htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve hk'e, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ, maˇ g'a yaw yaꞈ, maˇ g'a te yaꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, chaw yaˇ htaꞈ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ naˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ te leh tawˇ maˇ g'a yaw hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ maˇ pa taw, g'uiˬ hk'aˇ suh k'ai yaˇ tuˬ maˇ ca g'awˇ tiˉ taˇ kaꞈ le, laꞈ ka htaˇ peꞈ nyi leh dawˇ nawˬ chehˇ. Yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ dawˇ haˍ tuˬ ve maˇ htaˇ, g'awˇ tiˉ taˇ yaˇ. Venˇbaˆ yaˇ, venˇbaˆ yaˇ, k'awꞈ laˬ-oˬ. Yeˍsuˆ geh g'a ca jehˇ laˇ. Nawˬ nyi ma htaꞈ g'a kehˬ piˇ tuˬ yawˇ geh laˇ-oˬ. A htoꞈ te nawˬ dawˇ haˍ le, miˬguiˬ nawˬ htaꞈ beˇ chehˇ leh, naˬ hoꞈ kuiˬ lawˬ k'ai chehˇ laˇ. Co ha geh yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ nawˬ k'ai yaˇ chehˇ ve lawˬ vaˬ, nawˬ ha kuiˬ gaˇ yoˬ. Nawˬ htaiˍ htaˇ hk'aw yuˬ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Hkriꞈ htaꞈ chi nyi lo, a htoꞈ te nawˬ dawˇ haˍ le, dawˇ haˍ ve k'oˆ caˇ ve le, yaꞈ k'aw yaˇ chehˇ ve mvuhˇ naw yehˬ nawˬ g'a htaˇ, nawˬ hk'aw ma ha lehˬ tuˬ cawˬ ve le, cawˬ ve le, ha lehˬ tuˬ teˇ ceuˬ htaꞈ nawˬ dawˇ law chehˇ laˇ. A htoꞈ te nawˬ dawˇ haˍ le, miˬguiˬ nawˬ htaꞈ beˇ chehˇ leh, naˬ hoꞈ kuiˬ lawˬ k'ai chehˇ laˇ. zuhꞈ hpu shiˍ mawˬ ceh htaꞈ lawˇ g'a tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ ve hpu shiˍ mawˬ ceh cawˬ maˇ pa taw, Hkriꞈ hk'a suhˉ k'ai g'a tuˬ, ngaˬ htaꞈ g'awˇ piˇ taˍ Kaˍvaˍriˍ laꞈ ka htaꞈ teˇ nyi leh dawˇ law chehˇ. Yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ dawˇ haˍ tuˬ ve g'a htaꞈ g'awˇ piˇ taˍ yaˇ. Venˇbaˆ yaˇ, venˇbaˆ yaˇ, awˬ laꞈ awˬ laꞈ, Yeˍsuˆ geh g'a ca jehˬ laˇ.